Idziesz, Peter, idziesz powolutku, nie spierdziel się powoli, Peter. Powolutku idziesz. No, Gregor, dajesz chwilę cauer. Poszedł. Teraz ja. Zimna belka. Chcę rękę podłożę, co by se kulek nie zmrozić. O, jak wygodnie. Ty, jak na kiblu w Japonii. O, ludzie. O kurde, butów nie przebrałem. A sędziowie się nie kapną. Co, że w lakierkach? Niedziela jest, skoki. Portfel, klucze, paszport. No, sędzia, puszczaj, przecież nie bije aż tak bardzo. Już mi ręka zdrętwiała. Żyła, dziecko, żyła. Patrz na mnie patrz. Ale śniegu nawaliło. Kurde ty, ale bym se na narty pojechał. Gdzie to gniazdo trenerów? No tu. I który mój? Tu żyła. O, macha mi. Żyła, jedź. Tu jedź. Jestem. Żyła, jedź do jasnej anielki. Piotr Żyła. Trzeci po pierwszym skoku. 135,5 metra odległość naszego reprezentanta. Trzymajmy kciuki za Piotka, żeby się nie spalił. Ale się spaliłem. A ludzie jak się cieszą, też chyba coś jarali. Jaka ta skocznia jest głupia. O, chyba jadę. No to dupka na buty, garbik i tam na progu będzie fajeczka. Tylko jak ten próg jest daleko, ja tam nie dojadę, ja tam po prostu nie dojadę. A se zamknę oczy, se odpocznę. Chwila, czy ja zamknąłem pokój w hotelu? A czy ja se schłodziłem piwko? Żelazko przecież! No już myślałem, że się nie wybije. To teraz wszystko w rękach Boga. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna Pan z Tobą. Dobra, Pieter, już w powietrzu, chowamy pod wozie. Jakie widoki, no nic ino się cieszyć. Lecę, bo chcę, lecę, bo trener tak chce. Czy są pieniądze, czy nie, lecę, bo wiatr niesie mnie. Kurde, lubię tego Rynkowskiego. Ciekawe, czy Małysz to ogląda. O, Dreamlinery wracają do Polski. Dobra, czas lądować. Tu Pieter 28, proszę o pozwolenie na lądowanie. Dobra, Pieter, wysuwamy podwozie i telemark. Tylko czekaj. Lewa czy prawa do przodu? A chuj, lewa. Pięknie, to jest także okolica rozmiaru skoczni. To jest świetny skok Polaka. Hamuj, Pieter, hamuj, bo się w reklamy wpierdzielisz. Hamuj. Ło, ty, jaki skok w ogóle. Jak to się stało? No, to się teraz koledzy poobrażają. Dobrze, no, ty, chwila, moment, ty, co ja w ogóle jarałem? Startowałem w Oslo, ląduję w Niedobczycach.